Kiaŏ tui gru krua thŭn rơnŭk, hmâo sa djuai gôm pơ plei tơlơi gun kơ Việt, djă pioh tơlơi gun klă hiam biă mă. Gôm chủ đạo tơbiă rai lơ̆m rơnŭk 100 thŭn tal 13, hăng klă biă mă lơ̆m truh pơ rơnŭk 100 thŭn tal 16. Tơdơi giăm 500 thŭn rơngiă hĭ, jơlan wơ̆t glaĭ hăng gôm chủ đạo sĭt nik lĕ tơlơi ruai sĭt nik klă mơak biă mă. Yom biă mă lĕ, lơ̆m pô hmâo nua prŏng amăng bruă pơjing glaĭ, djă pioh hăng pơtŏ tui tơlơi yăm phan kơ ƀing prin tha hlâo adih, gôm chủ đạo lĕ sa čô tơhan đưm. Ñu lĕ Nguyễn Văn Lưu, sa čô ană kơ plei pla Nam Sách. Pô tơhan đưm Nguyễn Văn Lưu hmâo tơlơi pơphun rai, ƀu djơ̆ nao ôh kơ tơlơi mă bruă gôm. Ñu tơbiă mơ̆ng sang hră Đại học Hàng Hải, mŭt nao amăng khul tơhan Hải quân Nhân dân Việt Nam, hăng pơplih nao gah ngành an ninh, laih dơ̆ng glaĭ mă bruă amăng Tổng công ty Thương mại Hà Nội. Thŭn 2000, lơ̆m hlăk lĕ trưởng phòng xuất nhập khẩu kơ Tổng công ty. Thŭn 2000, lơ̆m hlăk lĕ trưởng phòng xuất nhập khẩu kơ công ty, ñu dưi hmâo Tổng công ty Thương mại Hà Nội pơjao brơi sui sueh kơ tơlơi bruă pơdơ̆ng glaĭ gôm chủ đạo. Lơ̆m anih mă bruă anai, hlăk lăng yom truh pơ djuai gôm rơngiă mơ̆ng lu thŭn laih. Tơdơi anŭn mơtam, pô tơhan đưm Nguyễn Văn Lưu wơ̆t glaĭ pơ plei pla Nam Sách, tring Hải Dương, đah mơ̆ pơjing glaĭ tơlơi mă bruă gôm. Mơ̆ng blung, tơlơi bruă pơdơ̆ng glaĭ bưp lu tơlơi tơnap tap biă mă. Samơ̆ hăng tơlơi pơsăn hơtai kơ sa čô tơhan dưi hmâo kơnuk kơna hăng ană plei chủ đạo gum djru. Anŭn, kơnơ̆ng kơ sa thŭn, lơ̆m blan 10 thŭn 2001, xí nghiệp gốm chủ đạo dưi tơbiă rai. Plei gôm pơ anai lĕ ƀing gơmơi mă bruă jĕ krong, anŭn ayŏng Lưu mă pơčan tơnah tuh lŏn, mă mơ̆ng tơnŏk pơjing tuh lŏn mơ̆ng blung anŭn, kâo ƀuh ñu gleh glar biă mă. Lơ̆m mă blơi tơnah pơ anai, lơ̆m blơi tŏ mơ̆ng ană plei, hmâo mơnuih kiăng pơkra, hmâo mơnuih arăng ƀu kiăng pơkra, khŏm nao pơ rĭm să anŏ. Mơ̆ng blung ayŏng Lưu rai pơ anai, ƀuh arăng nao mă bruă, ñu čơkă tŏ ƀing mơnuih mă bruă hmâo tơlơi tơnap, yua kơ arăng pơmĭn ƀu thâo tơlơi mă bruă anai amra hiư̆m pă ôh. Tơlơi tơnap đah mơ̆ pơjing glaĭ sa djuai gôm, sa boh plei mă bruă, amăng kual năm hmâo tơlơi rơngiă đuaĭ laih. Plei mă bruă pơjing gơnam, samơ̆ ƀu hmâo mă bruă ôh, đah mơ̆ ngă dưi tơnŏk mă bruă blơi pơkra, tơnap đơi laih. Ƀiă dah đah mơ̆ pơjing rai gah ană mơnuih, ăt kar hăng ƀing mơnuih mă bruă jai tơnap hloh dơ̆ng. Kâo iâu pơtrŭt ƀing nghệ nhân amăng djŏp lŏn ia ta, đah mơ̆ rơ̆ pơdưh brơi kơ ñu kơ tơlơi khăp hăng plei pla, đah mơ̆ kơ ñu pơtô glaĭ bruă brơi kơ tal rơnŭk tơdơi. Mơ̆ng anŭn, kâo hmâo ƀing mơnuih mơ̆ng blung, amăng rơnŭk mơ̆ng blung kar hăng Vũ Thế Cửu, Hà Bá Đị, Đặng Thành Long, hăng lu ƀing mơnuih nghệ nhân amăng djŏp lŏn ia Việt Nam, ƀu kơnơ̆ng kơ pơ chủ đạo ôh. Găn gao tôm tơlơi tơnap tap, yua kơ plei ngă pơjing gơnam gun juăt, ƀu hmâo tơlơi mă bruă, kơnơ̆ng kơ hmâo anăn, hăng tôm kru rơa kơ tôm lŏ hlâo adih, dŏ tơhlăm amăng tơnah kơ plei chủ đạo, pô tơhan đưm Nguyễn Văn Lưu hmâo tơlơi gum djru kơ Tổng công ty Thương mại Hà Nội, čăk iâu ƀing họa sĩ, nghệ nhân rơgơi gah tơlơi mă bruă gôm, đah mơ̆ pơtô brơi ƀing ană amôn ƀơi chủ đạo. Truh thŭn 2001, apui gôm chủ đạo dưi pơphun, đŏng mă lŏ gôm mơ̆ng blung, gơnam ngă pơjing rai ƀu hmâo hơdôm pă ôh. Samơ̆ tơdơi mơ̆ng lu thŭn găn gao, họa sĩ Đặng Thành Long, sa amăng tôm ƀing mơnuih juăt rơgơi gah gôm pơ Hải Dương, ăt dŏ hơnơ̆ng klep kơjăp, hăng pioh pran jua khăp gah hăng gôm chủ đạo, hăng pô tơhan đưm Nguyễn Văn Lưu. Abih bang ƀing mơnuih pă hmâo bruă jao yom prŏng amăng bruă ngă pơjing rai, ngă pơjing rai rup rŏ kơ sư Hải Dương. Ayŏng Lưu bă kơ jak iâu abih. Kâo khăp kơ ayŏng Lưu ƀơi anŭn, nanao pơsăn pran jua pơpŭ brơi ană plei, ăt kar hăng pơpŭ brơi sa tơlơi pơđĭ tui kơ ngành gốm sứ Việt Nam. Ayŏng Lưu gir kơtir gah pơjing sa boh xí nghiệp gốm, kar hăng hrơi anai. Anŭn sĭt nik lĕ djơ̆ klă biă mă, kâo pơmĭn klă biă mă. Mà tôi nghĩ rất là tuyệt vời. Tơdơi 500 thŭn rơngiă hĭ, sa djuai gôm dưi pơjing glaĭ. Djuai gôm anŭn bă blai kơ bơngăt jua Việt, hmâo tơlơi klă hiam klă biă mă. Djuai gôm chủ đạo. Đah mơ̆ dưi hmâo sa gơnam gôm, lĕ tơlơi mă bruă, hăng lu čal mă bruă, hăng rĭm čal mă bruă, bă kơ mă bruă đen tơnhen biă mă. Mă mơ̆ng tôm boh tơnah, dưi hmâo ƀing nghệ nhân ruah tŏ đen tơnhen, ba mŭt amăng mă lĭt, laih dơ̆ng găn gao lu tal đah mơ̆ ŏm, đah mơ̆ mă glŏm abih tôm asŏk nôk, ngă pơjing rai tơlơi kŏ klă hơjă, hăng hmâo tơlơi klep nao rai klă biă mă. Hrăm mơ̆ng bruă pơgrao tơnah, lĕ bruă ngă không, čal yom prŏng đah mơ̆ pơjing rai rup rŏ kơ gơnam. Găn gao mơ̆ng lu čal mă bruă, hăng tơngan klă rơgơi kơ ƀing nghệ nhân, rĭm gơnam gôm chủ đạo dưi tơbiă rai, hăng dưi pơgrao nao pơ djŏp tơnŏk amăng djŏp lŏn čar. Ƀing ană plơi pơ anai ư ang biă mă gah djuai gôm, hăng ƀing nghệ nhân ngă pơjing rai djuai gôm hoa lan, khul klă brơi gôm kơ rơnŭk hậu Lê, ăt lĕ tơlơi dưi klă prŏng prin kơ gôm sứ mỹ nghệ kơ lŏn ia ta. Bằng cái tâm huyết. Hăng tơlơi pơsăn hơtai, ƀing gơñu pluh jua brơi dôm boh gơnam. Anŭn, hrŏm hăng ƀing mơnuih amăng ban giám đốc kơ công ty, ăt kar hăng ƀing công nhân, đah mơ̆ râo tơgŭ kơ tơlơi mă bruă gôm gun juăt. Pơđĭ tui, gum brơi công ty hmâo dôm tơlơi đĭ tui, kơjăp kơjĭn kar hăng hrơi anai. Pô tơhan đưm anŭn, ră anai kơjăp ƀơi tơnŏk anai, ñu hluh rơđah kơ djuai gôm ču đaŏ, kơ tơlơi phiăn juăt xứ Đông, đen tơnen kar hăng sa čô su sueh, sa čô klă rơgơi sĭt nik. Kơnang mơ̆ng hmâo ƀing mơnuih kar hăng ñu, anŭn bưng biă mă, tơlơi mă bruă gôm yom anai dưi pơtơgŭ đĭ ƀơi kual anăm anai. Dôm tal rơnŭk kơ dôm kơnung djuai, hing ang hlâo adih ƀơi kual anăm ngă gôm anai, kơ sa djuai gôm gun klă Việt. Pơphun mŭt amăng tơlơi bruă pơjing, pơdơ̆ng glaĭ sa djuai gôm tui anai, jing kâo hmâo tơlơi pơsăn hơtai prŏng biă mă, hăng ƀu hmâo tơlơi pơmĭn amra tơdơ̆ng glaĭ ôh. Yua amăng khul tơhan hmâo laih sa tơlơi ruai: Tơnap tap dơ̆ pă ăt găn gao, ayăt pă ăt pơblah khŏm dưi. Wa Hô ăt laĭ, ƀu hmâo tơlơi bruă hơgĕt tơnap, kơnơ̆ng kơ huĭ pran jua ƀu kơjăp, tơlơi čư̆ lăp ia rơsĭ, pơsăn hơtai ăt dưi ngă soh. Kâo lĕ sa čô tơhan đưm, dưi pơjuăt gah akŏ glô. Tơlơi mă bruă amăng khul tơhan Quân đội Nhân dân Việt Nam, kơnơ̆ng kơ dưi jai hăng rơbat nao pơ anăp. Blan 5 thŭn 2003, xí nghiệp gốm Chu Đậu dưi pơgrô gơnam mơ̆ng blung nao pơ Tây Ban Nha. Mơ̆ng anŭn, xí nghiệp hmâo lu gơnam pơgrô nao pơ čar rơngiao. Giăm anai, anih mă bruă anai dưi hmâo čơkă tŭ lu hră pơkă blơi gơnam kơ dôm lŏn ia pơ čar rơngiao. Gốm Chu Đậu dưi pơdơ̆ng glaĭ hăng dưi čơkă tŭ gơnam pơgrô gốm Chu Đậu hlăk su tơnŏk tơdơ̆ng kơjăp hơđong ƀơi tơnŏk blơi pơgrô amăng hăng rơngiao lŏn ia. Bruă jao pơtơgŭ glaĭ tơlơi mă bruă gốm kơ ơi Lưu dưi pơgiŏng laih, samơ̆ ăt dŏ ƀơi anŭn dôm tơlơi wĭl bơngơ̆t. Ră anai, ñu tŏ tui pơđĭ tui dôm rup bruă phrâo, pơđĭ glông kơ tơlơi klă hiam kơ gơnam, su mơnuih blơi, đah mơ̆ ba glaĭ kơnơ̆ng prăk hmâo mă hơđong, brơi kơ dôm rơtuh mơnuih mă bruă ƀơi anih anŏm. Amai Nguyễn Thị Nhung lĕ ană kơ sa čô ngă tơhan hrŏm kơ tơhan đưm Nguyễn Văn Lưu. Ñu mŭt nao hrăm bruă, hăng mă bruă ƀơi công ty, mă mơ̆ng dôm hrơi mơ̆ng blung pơjing rai. Ră anai, ñu jing sa čô nghệ nhân, hăng hmâo prăk blan hơđong, rơbeh 10.000 prăk amăng sa blan. Mŭt rai pơ anai, ƀing gơmơi lĕ ƀing mơnuih mă bruă, samơ̆ hloh kơ anŭn lĕ, wa dŏ pơtô brơi ƀing gơmơi, mă mơ̆ng tơlơi hơdip dơ̆ng, laih dơ̆ng tơlơi ră ruai, pơbưp nao rai hăng abih bang mơnuih, lơ̆m mơnuih blơi rai pơ anai, hloh dơ̆ng lĕ, wa ăt pơtô pơtep brơi ƀing gơmơi, khŏm nao kơkuh kơ ƀing tuai, khŏm thâo čơkă tuai, wa pơtô glaĭ abih bang brơi kơ ƀing gơmơi, dôm tơlơi thâo hluh tui anŭn, ñu hur har biă mă kơ tơlơi mă bruă gốm. Hrŏm hăng dôm tơlơi gir kơtir prŏng prin kơ sa čô bă blai pran jua hăng tơlơi mă bruă, gơ̆ng pơ ala ană plơi tring Hải Dương hmâo tuh juh đah mơ̆ Chu Đậu hmâo tơlơi đĭ tui kơ bruă pơđĭ tui du lịch amăng dôm plơi ngă pơjing gơnam gun juăt. Dôm kruh rơa lò gốm đưm dih, bảo tàng gốm plơi Chu Đậu, tơnŏk djă pioh lu gơnam pioh pơtŏ glaĭ đưm dih, dưi ƀuh găn gao mơ̆ng dôm tal tơlơi su sueh, dưi pơkra glaĭ hăng pŏk amăng đah mơ̆ čơkă tuai. Tơlơi hơdip kơ ană plơi Chu Đậu ƀrư̆ ƀrư̆ dưi pơplih phrâo kơnang mơ̆ng gơnam gốm. Chu Đậu ăt dưi hmâo Tổng cục Du lịch Việt Nam ruah tŭ jing tơnŏk đah mơ̆ hơdơr hrơi du lịch kơ djŏp dêh čar, hrŏm dơ̆ng pơgơ̆r gah tour du lịch ƀơi plơi gốm Chu Đậu. Không những tôi và gia đình tôi, một số bạn bè của tôi. Ƀu kơnơ̆ng kơ kâo hăng sa anŏ kâo, ƀing gơyut gơyâo kơ kâo ăt juăt laĭ rai pơ anai đah mơ̆ lăng gơnam, čuă gơnam, hăng hơr khăp biă mă kơ djuai gốm sứ Chu Đậu. Ƀing gơmơi juăt blơi glaĭ đah mơ̆ yua hăng mơit brơi ƀing gơyut gơyâo. Gốm Chu Đậu hrơi anai djă pioh dôm tơlơi phiăn juăt gru krua kơ prin tha pioh pơtŏ glaĭ. Mă bruă tui hơdră dây chuyền hăng kỹ thuật pơjing glaĭ hmâo lu klor đưm, mŭt hrŏm hăng rup rŏ, men phrâo, bơnga prŏ phrâo, mŭt hrŏm hăng tơlơi klă hiam kơ rơnŭk phrâo phrang, pơglaĭ brơi tơlơi kiăng kơ mơnuih blơi. Dôm rơbâo mơnuih mă bruă hmâo thim bruă ngă, tơlơi hơdip amra dưi klă hloh. Ƀơi mơta kơ plơi pla ring gah krong Thái Bình amra pơplih djŏp djel lơ̆m tơlơi mă bruă gốm gun juăt dưi djă pioh hăng đĭ tui ƀơi tơnŏk glông hloh. Cái sự đóng góp của công ty tạo cái công ăn việc làm ổn định cho hàng trăm Tơlơi pơgop mŭt kơ công ty pŏk bruă ngă hơđong brơi kơ dôm rơtuh čô mơnuih mă bruă, ăt hmâo lu mơnuih mă bruă truh ră anai dưi jing nghệ nhân, ƀing pô man, ƀing pô čar rup, hmâo tơlơi juăt juai glông, hmâo kơnơ̆ng prăk ăt hơđong, mŭt hrŏm găn laĭ biă mă, đah mơ̆ pơđĭ glông kơnơ̆ng prăk hmâo mă kơ anih anŏm. Tơhan đưm Nguyễn Văn Lưu, Pô thuyền trưởng hải quân đưm dih, ăt tŏ tui, ba ƀăt tô gôm kơ chủ đậu, rơbat nao pơ ia rơsĭ prŏng. Rĭm boh container gôm, mŭt nao pơ ƀăt tô, lĕ sa rơnŭk 30 boh yom. Ană plơi chủ đậu hmâo thim bruă ngă, tơlơi hơdip čeh rai čeh đĭ tui. Ƀing nghệ nhân, mơnuih mă bruă pơ anai, čeh rai, čeh ư ang, kơ tơlơi yom pơphan, kơ gru grua tơlơi phiăn juăt kơ djuai mơnuih. Kâo ƀuh ka hmâo hơbel pă ană plơi ƀing gơmơi dưi klă hơđong kar hăng ră anai. Sĭt nik lĕ sa tơlơi pơplih prŏng biă mă. Khŏm laĭ lĕ, bơni kơ Đảng, bơni kơ kơnuk kơna, bơni kơ ƀing ayŏng. Kâo ăt nanao wil bơngơ̆t, lĕ ngă hiam pă, ngă pơjing rai, tơm gơnam pơkrô čeh rai čeh hiam, ngă lăp pran kơ mơnuih blơi yua, hăng amra jing gơnam mơit kơ lŏn ia ta. Lăng ƀuh gôm chủ đậu, lĕ arăng thâo krăn lĕ Việt Nam. Kâo khăp Việt Nam, chủ đậu lĕ Việt Nam. Tơm lò gôm khăng apui, amăng rơnŭk 100 thŭn tal 15 truh pơ 16, ba rai tơm gơnam pơkrô, hing ang ataih jĕ, hmâo tơlơi rơngiă hĭ, ră anai dưi pơtơgŭ glaĭ hăng đĭ tui. Ƀô̆ mơta kơ plơi pla ring gah krong Thái Bình, dưi pơplih djŏp djel, lơ̆m tơlơi mă bruă gôm gun juăt dưi pơtŏ tui, hăng đĭ tui klong hloh. Sa plơi gôm sứ gun klă, sa tơnŏk du lịch kơ tơlơi phiăn juăt gru grua hing ang dưi pơjing rai. Anŭn lĕ tơlơi phiăn juăt gru grua, hmâo anăn gôm chủ đậu.